Borjan constituency along ta batai pho kechok mass joining amei kedeng. Non ta don 1562 ahemtun APHLC, Congress, CPIML, BJP along chepa-ongdung tanglo. Bangso ahavar mobile tower ta sompo pu CEM lamjak kipi. Borjan constituency arlo Hidipi Sakari Kathar mate Maheswar Kathar arong pathu aklam along BJP mass joining aprogram amei kangni pon pusi nelitum apherangke Borjan pen Harsing Teron pen birta nangpale. Pinpur me Borjan constituency along non an batai pho BJP mass joining amei pado-etlo. Sonsi pini lethot ta don 1562 ahemtun atum BJP along chepa-ongdung tanglo. Arnivangsi mass joining amei chimikme pin pulote bangko ansi opposition party leaders atumsi kedolang. Athe abatai tin mass joining si asuri suri amuluk pulote bangko an a-Karbi atumsi dolang ma. Labangso amei along Borjan Mandal Committee pensi chepatirpi pu jai mek ateng pen alohi sarpo CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kangthum karne asai dengponlo. Lapen thengpi aklim tame piponlo. Adunthu Sondor Tisso meiphu Borjan Mandal Committee pensi mei charipon lapen Bapuram Rongpi kongchunbang tame cherapdunlo. Labangso amei along alohi aman pen chetongdun EM Surya Rongphar lapen MLA Dorsing Ronghang lapen Roland Killing district meiphu pen kedanglok penang an kethe keding atum chetongsi akimi chepa-okdun atum aphan dengponlo. Bangso amei along Borjan APHLC Youth Committee Dihinrimbang Sarmen Kramsa ahin pen japonsi bang 300 sose chepa-okdunlo. Lapen CPIML kedamtang MAC kilik ahut candidates Kolom Teron pen abitung atum chepa-okdunlo. Adunthu Congress I pen arpek adong polling station meiphu pen tame chepa-okdunlo. Labangso amei along pangrumpet bang 1560 sose atum BJP asorkar development akam keklempik ajok ning chethe kedo ajok CEM Doctor Tuliram Ronghang kejapon along chepa-okdunlo. Bangso amei along pinpur alo along kejong atengsi isi pen isi pachunponpo pusi chakponlo. Lapen bangso ahavar mobile tower sitame archok somponpo puta lamchak pipo. Batai pholo laso asai angdeng kedungpon. Dak Maheswar arong zero point kehai ketok. Lama jupona, pasi ilitum kat, kachimon ai district. Lasi pini East Karbi Anglong amei phu sir Roland Killing ahin pen ilitum lama jupona. Candidate pen chenglok APHLC Finance Secretary. Kardom, kardom, ivan lapen ke SDC ta do, pangrumpet pen Maheswar Kathar 562 amonit atum. Congress, CPIML, lapen ke APHLC. Lasi, son dak taksi, kaprek kaprek along tame son kejoinji aprogram do, sita nelitum PTR son ta dun nangkokji. Lasi, elong longsi batai pho batai throk longsi, kirui angselo. Lasi rat Karbi Anglong arat atum ke, rat pachinine, Karbi atum ke recent, sita menmen ke alangtum kroidunde, tharaling, sita aphi munthi munthi po, lang parsik po, chini po, o kali, lake rat aphan kekroi ta alam, lahai chini pensi pini. Kedo-an arat atum tame, Congress along atum tame, APHLC along kedo arat atum tame, CPIML along kedo arat atum tame, BJP party team kan ahokpet keklem party, Hemprek pen chenglok, lapen kapadevelopment kachingthur asai angdeng tame, alangtum ahokpet si asai angdeng keklem chinisi pini. Alangtum tame BJP party along. Sir, Borjan ba non an batai pho choklo sir, mass joining lasi. Pangrumpet ko-an amuluk bang po sir non? Alangsi nelitum la district joint extended meeting kedo ke, halaso assessment ke 1772. Dak kejoin tang batai kian. Pini ako 1560 plus lo. Keklem kedam ining kepon ke nelitum party APHLC klembom party angbong le nelitum pasai lapu bang ta kali. Sitame Central Committee hoi atum keklem kedam ining kepon ke. Apotsi alangtum alongsi dodunbom, kedamtang neli ningkan polo keklemdun. Non kevangji along alongsi latum along dodunbom lang, labang ke neli kaningje alam kalilo, lake social media alongsi kaike mata lake klardak alamlo. ponlo. Central Committee ahoi atum jongsi ibi ahok jongsi ibi along kethap thekthe pulote lake laso abi along kangkak kave ahok lake avelo. Kedamsi neli labangso aparty pen ke-o-e inolo ma kehaiji aparty kali pu neli chini pamekalo. Athema te alangtum Central Committee ahoi pen hala kedamtang Rita Kramsapi aphanta alangli tame kainu pen le keklem kedam kethekthe kechokche kelele pen le alangli tame APHLC pen kedam kali. Alangli ta J I sir aphan alangli la Rita Kramsapi ta women wing atum aphan ta president arpu nangpi nang pusi alangli kehangchot. Sitame alangli hang pen J I Kathar abang president arpu ke nangpi thekthe pen ajoine si alangli ta damjuilo. Lasi lapu pote sang youth wing along tame non Central Committee youth wing along tame alanglitum president pipe secretary chot. Lasi lapu pulote neli kamathadun alam lo, lapu pulote pirthe a president alangli mat, a candidate alangli mat pulote kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kaningje ateng damthorlo. J I Kathar ke one man army. Lasi damthor. Lake ahok lo. Ako non MLA ta alang chepahaiji pulote MLA nangkeleji dokdok ahut le non kilik penap ne penap dik ne lo. Sitame ako Rajen Timung aphan ta ako cancel kor. Apotsi lagi neli mathadunlo. Party angbong klem rapet isi angkling dode pulote laso party ke akai si haihe pusi neli muchidam. Lasi J I Kathar aparty ke haihelo pu neli chinidam pensi neli pini Borjan constituency along mass joining aprogram along Doctor Tuliram Nangphan dolo APHLC pen ke? APHLC neli